Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжі талапкерлерге келесі мамандықтар бойынша құжаттар қабылданатынын хабарлайды. Емдеу ісі, біліктілігі фельдшер, акушер ісі, біліктілігі акушер, мейіргер ісі, біліктілігі жалпы тәжірибедегі мейіргер және мейіргер ісінің қолданбалы бакалавры, гигиена және эпидемиология, біліктілігі гигиенист-эпидемиолог, фармация, біліктілігі фармацевт. Құжаттар 25 маусымнан бастап қабылданады. Мекен-жайымыз Орал қаласы, Жәңгір хан көшесі. 67. Байланыс телефонымыз 24 31 34.